Que sacado la cámara, llevaba 2 años parada. A ver si funciona, ¿no? Ahí la está. GPS, eso es lo llevo. Yo, ¿para qué? Si yo no lo Lo que pasa es entiendo. que ahí vas a grabar el cable. Sí, se le ve aquí un poco, pero que se ve ahí un poco ya. Es tú lo de aquí. Sí, pues ya llevo esto como para llevar aquí. Sí, es igual para lo que yo grabo. Venga, dale. ¿Tú qué vas por Daburo? No, que yo voy a bajar a Añarbe y me voy al túnel. Ah, das a la vuelta. Pues pasar, anda, que grabe a la cuadrilla de verano azul. Tito, Pancho y el piraña.
Pues yo no sé aquí el Robert con la gravel, ¿qué tal? No, sería para rato. Muy bien, Sí, joder. sí, joder, no te esto. Despacito, que va.